Minister Arends, hopi biaha e factor tempo ta hunga un rol ora bo mira cu tin papia riba locual ta integridad y tambe good corporate governance. Bo ta sinti cu ultimamente coleganan mi a duna bo ehempelnan di camindanan cu nan ta sinti cu con nan tin biaha ta haci bottlenecks, cu tin suficiente tempo pa atende cu e asuntonan aki y cu ta duna na final un resultado contundente? Sí, mi ta convenci cu tin suficiente tempo y mi ta admira con e profesional tanto di e comision di Commissie Corporate Governance, pero tambe nos mes un profesional di gobierno y tambe e Themis Institute e sosten cu nos ta pa por a develop e landsverordening aki y tambe LBHAM, pero mas cu tur cos, mi ta contento di mira cu no ta solamente gobierno ta trahando pa haci cambio pa loke ta trata integridad y e nivel di integridad. Ayera mi a atende un workshop na La Cabana organisa pa Universidad di Aruba y mas otro fundacion, ta trata resultado di NES y kico ta stapnan como comunidad nos por haci. Mas y mas bo ta mira cu mas instancianan tambe ta mira importancia no solamente di integridad, pero tambe di corporate governance y esey ta duna mi e motivacion tambe, mirando cu no ta laga responsabilidad aki solamente den man di gobierno, pero esaki ta responsabilidad di full e comunidad di Aruba pa nos por garantisa e nivel di integridad y e nivel di corporate governance cu nos kier mira na nos pais.